yawng hpe e ngwipyaw a lu ai chyeju malap rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na mungga hkam la ni yawng a ntsa hta, dai Madu a chyeju tutnawng grin nga u ga. Yang dai ni anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ai ta, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Rai nme, dai ni anhte a makau grup yin hta, tsawra myit, tsawra myit, tsawra myit ngu ai hpe anhte grai na ga, grai na lu ai. Rai yang, dai jet ai tsawra myit ngu ai gaw hpa baw galaw chye ai ta? Karai Kasang a jet ai tsawra myit hpe gaja wa teng sha lu la ai ni, ndai lam hpe anhte chye na ra ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta tsawra myit ngu shaloi, tsawra ai ngu hpe n-gup ga hte tsun na grai loi ai. Rai timung, gaja wa nan dai jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ai ta, ngu hpe dai ni anhte chye na ra ai. Dai ni kalang marang anhte gaw tsawra myit ngu tsun taw na, tsawra myit a magam bungli, tsawra myit a jet ai tsawra myit a galaw ra ai, galaw chye ai arawn alai anhte kaw n nga taw chye ai. Dai ni mi na aten hta, num lahkawng hpa baw re ta ngu shaloi, lahkawng yan ma kashangai ai, ma nga nga ai, ma kaji lu ai. Langai wa mi, ma nga nga ai, ma kaji lu ai, masum ya na a hpang, hpang num langai mi bai ma kaji lu ai. Dai nta langai gaw, dai num lahkawng sha nga ai. Yang dai ni mi na aten hta, num langai wa mi gaw shi a kasha si mat ai, ma nga si mat ai. Langai wa mi gaw n si ai, ma hkrung taw ai. Yang gaw, dai ma si mat ai num wa gaw, wora maga na ma hte ma kanu naw chyu chyu na yup nga yang, ma sa galai kau ai. Ma sa galai kau ai. Num wa gaw wora n-ga na galai kau hkrum ai num wa gaw dum wa shaloi, kashi kasha hpe chyu jaw na ngu yu dat yang, kasha n sa n rawng taw ai. Dai hpe atsawm sha yu yang, shi kasha n re hpe shi chye ai. Dai rai majaw gaw, shi manang jan, shi kasha hpe galai la kau ya jan hpe, kasha bai hpyi ai, n jaw ai. Ndai manghkang byin ai. Rai yang, ndai manghkang hpe hparan na matu, Shawlumon hkawhkam kaw du wa ai. Ndai aten hta Shawlumon hkawhkam gaw ndai manghkang hpe gara hku hparan ya ta? Rai nme, ndai manghkang hpe hparan ai shaloi gaw, Shawlumon hkawhkam gaw gara hku hparan a ta nga shaloi gaw, ndai ma hpe, kadai mung n lu na hku, yawng maren mara rai na hku, grai nhtu la na, garan la ga, sat na garan la ga, ngu ai shaloi, langai wa mi gaw mai ai. Langai wa mi kadai kasha majing a kanu gaw, dai kasha hpe tsawra ai shaloi, dai hku sat kau na n wa mai. Dai re ai majaw gaw, dai kanu a jet ai tsawra myit gaw, kasha hpe asak hkrung shangun ai. Asak hkrung shangun na ninggam de du wa na matu, hpa baw galaw a ta ngu shaloi, shaloi hkawhkam wa gaw, hkrung nga ai ma hpe hkum sat kau it, shawng na num hpe jaw kau mu, shi gaw ma kanu teng nga ai, ngu nna hparan shangut ya mu ai. Dai ma hpe sat kau ga, ngu nna tsun wa ai shaloi, ma kanu majing re ai jan gaw, dai shi kasha hpe sat kau ya na matu shi n hkraw ai. Grai sat kau na, chyen chyen garan la ga, daw daw garan la ga, ngu nna tsun wa shaloi, ma kanu jet ai jan gaw, kasha majing hpe sat kau na n ra ai. Dai re ai majaw gaw, hpa baw byin ai ta nga shaloi, rai sai, ngai n lu yang n lu lu ga, nye kasha hpe gaw n sat u ga, dai num hpe jaw kau u, ngu na tsun wa ai. Ndai aten hta Shawlumon hkawhkam gaw, dai hkrung nga ai ma hpe, dai shawng na num hpe jaw u, dai gaw kanu majing re, ngu mi gaw, ndai gaw hpa baw tsun yu ta ngu shaloi, jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye a ta? Jet ai tsawra myit gaw ap nawng chye ai, sak jaw chye ai, hkam sharang ai, masha wa hpe hkrung shangun ai re. Haleluya, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Dai ni ndai gaw, ndai num jan gaw shi kasha hpe sat kau na matu ngu shaloi, kasha n re ai, jet ai tsawra myit hte tsawra ai kanu n re ai wa gaw, mai ai sat kau ga nga timung, gaja wa jet ai tsawra myit hte tsawra ai kanu gaw, shi kasha majing hpe sat kau na matu tsep gawp n galaw ai. Dai majaw shi n lu jang n lu u ga, kasha hpe tsawra ai majaw, kasha hkrung lu na matu, asak hkrung na lam hpe lata la ai. Shi hkam sharang kau ai. Shi a kasha a jet rai timung, shi hkam sharang kau ai. Dai majaw jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ta ngu shaloi, hkam sharang chye ai. Jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ta ngu shaloi, asak hkrung shangun chye ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, gaja wa nang ngai hta e, Karai Kasang kaw na sa ai, jet ai tsawra myit hpe anhte gaja wa lu la ai nga teng jang, na a asak hkrun lam, nye a asak hkrun lam gaw, masha wa hpe asak hkrung shangun lu ai atsam, Karai Kasang jaw da chyalu rai sai. Yang gaw, ndai atsam hta dai asak hkrung shangun lu na matu ngu ai gaw, hpang ningkam langai bai jat wa gaw, hpa baw ta ngu shaloi, hkam sharang ai, sak jaw ai ngu ai lam rai nga. Dai rai majaw gaw, jet ai tsawra myit gaw asak hkrung shangun ai, hkam sharang ai, sak jaw ai lam hpe galaw chye ai. Nang tsawra myit rawng ai rai jang, na a nta masha ni asak hkrung wa na ra ai. Nang tsawra myit rawng ai rai jang, na a nta masha ni, na a htingbu manang ni, na a makau grup yin mat ai wenyi ni asak hkrung wa na ra ai. Dai gaw tsawra myit gaw galaw chye ai, jet ai tsawra myit gaw ndai ni hpe galaw ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai rai majaw, dai jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ta? Si mat sai anhte hpe Yesu a marang e asak hkrung shangun ai. Anhte zawn zawn re ai ni hpe hkam sharang nna, anhte a matu mara sak jaw ya ai, kasha shingtai hpe, anhte a shut hpyit ai mara ni hpe Yesu gaw mara dat ya ai. Hkam sharang ai. Dai ni du hkra anhte hpe hkam sharang taw nga. Anhte gade ram n hkru ai rai timung, dai tsawra myit galu kaba hte anhte hpe e hkam sharang ya nga Karai Kasang tsawra ai, mara dat ya ai. Dai tsawra myit gaw mara dat ya ai. Tsawra myit gaw asak hkrung shangun ai. Tsawra ai wa gaw jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ta ngu shaloi, hkam sharang chye ai, mara dat ya chye ai, asak hkrung shangun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe jet ai tsawra myit hte tsawra ai shaloi, yubak a shabrai si nga rai de, sa ra na anhte hpe, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe ap nawng sak jaw ai a marang hta anhte hpe hkye la ai. Dai si ai hkaraw kaw na anhte hpe hkye la ai. Dai majaw tsawra myit gaw sak jaw ai, tsawra myit gaw asak hkrung shangun ai, tsawra myit gaw hkam sharang ai, tsawra myit gaw mara dat ya ai ngu ai lam ni hpe galaw chye re. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, nang ngai gaja wa tsawra myit hta hkrung ai rai jang, ndai magam bungli hpe nang ngai galaw na lit nga ai, nang ngai galaw ra ai. Na a marang hta na a makau grup yin ni Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na hkam sha na asak hkrung wa ra, wenyi hta asak hkrung wa ra, hkam sharang na lawt wa ra, dai ni anhte na asak hkrun lam hta. Dai majaw nang ngai hta jet ai tsawra myit nga ai n nga ai ngu hpe gara hku galaw jan jep na, na a marang nye a marang hta masha marai gade Karai Kasang a man hta hkrung wa sa ta ngu hpe, dai ni anhte dinglik yu ra sai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta mungga hkam la kamsham ai kanu kawa ni, hpunau ni, dai ni tsawra myit gaw, jet ai tsawra myit gaw, masha hpe hkrung shangun ai ngu hpe galoi mung dum ga. Dai majaw tinang hkum tinang hpe myit yu ga, tinang hkum tinang ga san san yu ga. Jet ai tsawra myit gaw hpa baw galaw chye ai ta? Jet ai tsawra myit gaw asak hkrung shangun ai, jet ai tsawra myit gaw mara dat ya ai, jet ai tsawra myit gaw hkam sharang ai, jet ai tsawra myit gaw sak jaw ai re. Anhte langai hprai, gaja wa jet ai tsawra myit nga ai nga jang, jet ai tsawra myit galaw ai magam bungli, jet ai tsawra myit galaw ai, jet ai tsawra myit hta nga ai arawn alai akyang lailen anhte kaw hkum tsup nga ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman let chyeju jaw nga u ga. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e nga nga malit ga law.